Nagdadangog nindo and mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon sa Satuya Gaboz. Miyerkules ngunyan aldaw kan satuyang mahal na inang Santa Maria 28 de Agosto 2024. Pasalamat kay Mama Mary, taod-taod tabi alas 5:15 hapon igwanin banal na novena madadangog iyan live sa DCGB. Salamat kita asin padago sa maghagad ng intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na kamugtakan igo na ning resulta sa maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha asin iba pa. Mantang kamo dyan naghanda na kan pamanggihan or nagbimerienda, imbitado mitabi kamo na mag-iriba-iba kita sagkod alas 5 hapon. Sana po yaong kamutabi nagantabay man lamang. Sa paagian kan informasyon sa luwas ang news team Pading Al, Pading Jomar, siyempre Chief Jimmy Kumparing Jim, si Joshua Bino, azin si Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa control technical si Pading Nald, ang yaw dyan Pading Nald Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, yaon dyan Angel Mustasa, siyempre nagtatarabang-tabang, nanginginot dyan, nagmamonitor, nagsusupervisar, news director Mardela, si Jimus Barrios, yaon man tabi sinda sa social media platform asin si Madam Sha Leron, sinda man giraray ang grupo nagtarabang-tabang with Mary Joy Jaresco. Sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Good afternoon, ako po si Pio Fernandez. Diyos marhay na hapon kay Kagawad Oxales diyan sa Ginubatan, sir. Good afternoon tabi sa imo Kagawad Oxales. Yan, salamat sa pagpartisipar asin pagpaabot nin mensahe. Nakaantabay siya sa DCGB News Online tabi. Ayan, sabay po kitang nadadangog pa Siyempre sa traditional radio, yaong kita dyan sa haloy ng panahon sa AM band ang DCGB. Suminabay naman siyempre, halawig naman, mapira ng taon, malima ng taon Pading Nald. Iyon na, pwedeng 5 taon na kita sa online man. Sabay po yan na nadadangog nindo asin nahihiling sa TV, dyan sa indong mga TV screens. Yung mga naka-online and sa cellphones, pati naman po sa radyo, sa AM band, yaong kita dyan. Now, susubaybayan ta ining manungod baya paano sa pag-aarestar baga Pading Nald kay Pastor Kibuloy. Well, no offense meant tibaad igwadig dinin nag-a-idolize ki Pastor Kibuloy o igwaning miyembro ang Kingdom of Jesus Christ tabi. Pero gari ko marauton pag-isipo na the one who professes as a son of God dai nagsusunod kan tamang sistema Pading Nald. Ilingon mo, igo baga siyang pighampang na kaso, bako pating basta-basta. Sexual abuse, child abuse, human trafficking,
pati pa duman sa Estados Unidos de America, pighahanap siya kan FBI, Federal Bureau of Investigation. Taigwa siyang kasong pighampang duman so pagdaragayod nin dakol na bulto ning dolares na day nag-agi sa tamang proseso plus human trafficking. So bako basta-basta ang pighampang niyang kaso. But here we are, the world is witnessing duman sa self-proclaimed Son of God na day nagre-respetar, day nagpapairarom, day nagsusunod sa proseso kanlay. Gari kumbaga absurd, baliktad bagata. If you profess to be a son of God, dapat mapahiling kang ehemplo kan tama. Ngunyan day baga siya nagsusurrender. Igwa siyang kaso sa korte and igwa pa siyang dapat nahampangon man sa Senado. Igwa siya baga ning arrest warrant duman. Nagtataram siya ka ito, day baga nalalawas pa aso hearing sa Senado ta, day naggadang aparecer ining si Pastor Apollo Kibuloy. Tantara mo niya, nga ta ngayon ta magsimbag ako dyan. Masimbag nang sanangay kami sa proper forum. Gustong sabihin sa korte. Ngunya naigwan ang kasong nakasangat sa saiya. Iyo na ini ang tamang forum. Iyo ini ang pinag-istabilisar kan sa tuyang gobyerno, judicial system, for you to defend yourself according to the rules of law. Habo mong mag-surrender. Gigamit niya papadignal so sa iyang mga kapanalig. Nagpapahiling siyang salang ehemplo. Kung ika nagpo-profess as Son of God, mapkon ka na baging obedient ka. As in sunodon mo ang tama. Ngahain na supit na taram niya na masimbag sa nangay ako sa tamang forum. Uyan na. Korte na. Well within the ambit and jurisdiction kan sa tuyang procedural rules sa irarom kan revised penal code. Uta dyan sa korte, makakasumitir ka na kan sa imong affidavit, kan sa imong ebidensyas, testimonyas, iibalwaron iyan ka na learned justices, mga huwes, mga horados, gagamitan kan applicable laws, rules and regulations, bako pong trial by publicity, but trial according to established judicial rules. Hindi man siya nagbubutwa, makauyam-uyam na baga pa rin tapos makurarat sa mga suportadores, violation of human rights. An makamurumundo papading nalta nakakuha pa ning temporary protection order. Pipahali sa mga barikada duman sa entrance and exit sa Kingdom of Jesus Christ. Iyo baga tabi, kung ika nagpo-profess ka, nagpapamidbid ka, na aki ka kan Diyos, mapahiling ka kang karahayan. O inakusar ka kan gobyerno, o kaya igwa kang kaso, humampang ka. Lead by example. O yan baga tabi, makagulo-gulo na. Ida ko nga ni kung sain ini nagkukuanin kusog buot na magpamidbid kang anointed Son of God. If he really is anointed Son of God, napugulan ko ta nang mangyarin mga arog ka ini, kundi mga mayaman na paano bagan padingnal, dain ang gadan matugot na mawara, so sa indang konveniensya, nagarusin dahade, pig sa samba, gabos na taramon niya, duman sa iyang flock, sa iyang kingdom, pig susunod. Mayaman ini si Pastor Kibuloy. Kaya net basta-basta masurrender. Tama mawara, so sa iyang earthly conveniences. Yan. Bako, mawara yan. Pag nadakop siya tabi. Baka kunyan baga makagulo-gulo. Pugun mong nagkukurarat sinaning hustisya, human rights. How about the human rights kaitong sunagreklamo ning sexual abuse? They don't talk about it. Nauyan na, ang tamang madeterminar na kaan, sukorte. Nata daw yan tapag-arog ka ining mga pastor-pastor ay na para de los ubos, we are just referring di kay Kibuloy. Arog ang mentalidad din na kan padingnal Sabi ka di bang nakakaurunta, paano iyan nga piyo?
tuod iyan sa sugabos na convenience sa kadbuhay ninda, yaon diyan mawawara yan pag naarestar sinda. Surugon pa man kan mga Dutertes, sabi overkill da pading nalso pagserbikan mandamiento de arresto. Imagine na, maserbikan ng mandamiento de arresto sa pirang ektarya ito, pirang ektaryang kingdom kahadian niya. You mean to say, magamit sa nakitanin saro sa nang so warrant officer, tanganing day magkaigoning overkill. Ano mang kita kaayan tabi. Pigo konsiderar man kan gobyerno, so pwedeng maging reaksyon kan sa iyang mga kapanalig, tabako ini basta-basta, igonin mga panatiko na dyan, na talagang dadapaan, rightly or wrongly, si Kibuloy. Siyempre, magamit sa gobyerno ng appropriate logistics, both manpower and kagamitan, tanganing maipasunod mo ang proseso kanlay. Yung bagatabi, makakuha na, inda gari sala naman na paghiling-hilingon, nagaprofess kang anointed son of God, tapos araw ka na sa imong pigpapahiling na you continue to abhor and to, sabi na nga ni, ignore ang processes of law. Nako tabi. Sabi ni 78:14, putulan kitubig sa kakuryente tabi papaping. Yan. Siguro you and I will agree, mga parantabay niya to, ang bilog na Pilipinas, na medyo sala naman Sala na. Nagtaram siya kaito baga, rumdum ko yan sa mga bareta. So sa iyang abogado kaito, si Ferdinand Topacio yata, saro sa mga Batikanong abogado kang Pilipinas. Nagtaram, pati siya mismo nagtaram. Dahil nga ako masimbag dyan sa Senado. Trial by publicity nga yan. Masimbag nga ako, kanakusasyon ko, sa tamang forum, referring to the proper courts. Duman sa tamang korte, ngunyan na uyan na, may kaso na, iyon na ito so tamang forum, habo magpadakop, kahirak man kaso mga followers niya. Makagulo-gulo na bagatabi. Aki yan serpiyo kan, bako aki kan Diyos, Isus, makakuha na. Makakunyan tabi, sandali mo na tabi pa ding naltamay apon lang sa ko, madali lang. Importante yung niling maray, manong din duman sa madali lang. Ay naku tabi di iyo natabian sa kunyan ta ining sa kikibuloy naan makauyam-uyam na pa makauyam-uyam na hilingon mo ang kaso niyang pighampang pati paringnal sexual abuse, child abuse. Ay so pigo para istoreo kay ito pauro-otro garo nakita sirang plaka sa Estados Unidos igwa maning araw kay ning kaso lalo na vida yata yun ito nadakop ito kan Estados Unidos tabday dumanin mga kung ano-ano. Pariho man ang kasong pighampang niya kikibuloy. Apwera sa nakaitong su human trafficking, buda itong su pagdaraning kwarta. Sexual abuse man siya. So happy kan so patubod man diduman sa indang mga kapanalig sa grupong itong su sektang lalo na vida
lalo na vida yata yun eh. Sindaan ko niyang kan Diyos, kapartidaryos kan Diyos sa pamilya ninda. Nagtuturubod man ba yan? Napapatubod ba yan ninda di? Nagyaman itong kung na ito, sektang ito, nagdakul sindang mga branches sa Estados Unidos and they're wallowing in dollars itong pamilyang ito. Sagkod na yan. Pigtatanaan ninda, sumakurso na nindang kapanalig nila duman sa indang sekta. O, may nagreklamong tulog dito apat. Nagreklamo duman sa Estados Unidos de Amerika. Dakop kan korte, sentensyado. Oh, digdi sa to ano. Ari Joseph mana. Yung nga nan medyo ko niyan ita, they are professing to be anointed sa God, tapos ang kasong nahampang sa inda. Although day kita nagtataram na guilty siya no si Kibuloy. Pero ang kasong pigampang child abuse sus Mario Joseph naman no. Ay nako, sige, sabi digdi. Good PM tabi Sir Pio, mala po bagaan, bala po bagasan. The tables have turned. Sabi ko na po sadto, abot an panahon babalik sandaan mga sisarabi kinagigiribo ninda. Ibalik ta naman kung wala kang ginagawang masama, bakit ka matatakot? Kung wala kang ginagawang masama, bakit ka natatakot? Paguna man ninda kung si Risay ni Sinda, no one is above the law. Ang panguninda dapat an si sabad sanda. Be accountable and responsible. Kung talagang inosente, wala man baga dapat ikatakot. Ta nakikita san mahal na Diyos ang mga gibo-gibo ta. Si Kristo nga inampang sa mga Hudyo. Siya na tiga-claim niyang son of God kuno, di niya yan ang pangon. Ay nako, kina mga kapal man na overkill kuno. Maray nga ni taad to pa sana. Kung sa US ang nagibo asan operasyon, tibad na palibutan na sinadyan ng tangke, helicopter kina mga armored vehicles na yung mga halangkaw na kalibre na mga badil. Makuansin ng overkill an sa indang duduman na lugar na sisirbihan kan mandibento de arresto. Bako basta-bastang harong na sadit. Gustong sabihin mo, sarong ka itong compound na sakop ni Kibuloy, ang padarhan mo sana. So, simpleng warrant officer kang pulis, buda kang korte, magsala, gibuhon ang duman na bupis. Kaya kay puan kan gobyerning appropriate force. Nata, tanganing masiguro man na so pag-effectuate kan procedure kang lay, peaceful. Asin maprotehiran, so intereses kan kabos maging si Kibuloy o maging so mga tao. Arogan kan tapos makuha ning overkill. Pirang ektarya ito, rinibong ektarya. Pagkatapos dahil mo aram kung anong magiging reaksyon kan sa iyang mga kapanalig, siyempre mapreparar ang gobyerno. Tapos overkill, sus Mario Joseph naman no. Maray ko na restaurant sa rosa ng simpleng tabo na yaon sa nasa kanto sa bangketa. Good PM may sa si Kibuloy, iyan ang Diyos kaan. Pirak, thanks po na ko Mario Joseph. Ay, diyan basta-basta masok ko, tamawara so sa iyang convenience, so sa iyang paging, may nahili akong video kan, ako pigkukurunahan, garo hadi. Good PMPO, sa totoo lang, si Kibuloy, send off, kaya, ay, nako, iyan po ang kunya, sa totoo lang, ang tao medyo, bako uyon sa nangyaring yan, nagigibo-gibo ninda. Pardon, sabi, kung may kapanalig, pardon, pero, yun na gayod, kapanalig ka ni Kibuloy Ubako, we should agree na igo kitang korte na iyuan dapat na sunodon ang proseso. Tanganing dayo umabot sa mga araw kaining bagay na munan mukan ang diskusyon sa relihiyon na. Sus Mario Joseph naman. Sige tabi. Sige. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead, Tabi. Thanks for waiting. Salamat panay maray na hapon. Nagbibilog mo niyan. Nin kanya-kanyang group chat. An lambang munisipyo asin Ciudad Salbay. Partikular an mga kapitan. Konektado sa assign na ALECO representative sa kada LGU. Para mapadali ang aksyon kanaleko kung may mga rimalaso. Sinabi ni Liga Representative Board Member Hisham Ismail,
na yan ang sa indang napagkasunduan kan inimbitaran ang Aleco management sa Liga meeting. O yun mandigdi si Aleco General Manager Engineer Fredo Boxit asin ang technical team kan Aleco. Base sa eksperyensya kan ibang kapitan o kadaklanarot kan mga kapitan, lilang kagmaray sa aksyon kan Aleco kung may mga rimalaso, lalo na ang mga hararayong munisipyo na didipisilan sa pagkomunikar direkta sa Aleco. Kaya para mapadali, nagkauroyon sinda na kada munisipyo, siyudad, may i-assign na Aleco representative na iyon mag-receive kada mga informasyon asin na mapakaskas man ang follow-up sa mga pag-iriban ninda sa Aleco para sa madalian na aksyon. Kaya pa din informasyon pa, digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa dagdag na istorya hali dyan sa Luwas. Oras Pilipinas 4:27. An oras hatod sa Indokal. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado
Maldonado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata, yan ang
sa tong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizen siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable.
Diretso kang programa asin istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, go ahead. Good afternoon. Yes, good afternoon. Tabi Sir Pio, good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta sa likod kan diiton sa nang bilang kan mga public attorneys di sa Bicol region. Tiginguwa kan Public Attorney's Office o PAO Bicol na mapagsilbihan ang sa indang mga kliyente, partikular na ang mga indigent o mga pobreng Bicolano. Sigun ini Sir Pio kay Attorney Giselle L. Garcia, ang Regional Public Attorney kan PAO Bicol, kung saan sigun sa iya sa bilog na rehiyon, 126 sa sindang mga public attorneys. May beses na ansaro sa inda, nasa sobra 1,000 ang tigkakaputan ng mga kaso. Alagad sa pag-asigurar ni Attorney Garcia, dahil man ini naging ulang para magibunindaan sa indang trabaho asin mapagsilbihan ang sa indang mga kliyente. Sigun kay Garcia, libre ang legal services kan PAO, unlimited ini basta ang solamente requirement, indigent citizen ang sa indang kliyente. Sa irarom kan Republic Act 9406, nagataonin mandato na libre ang legal assistance kan PAO sa gabos na mga kaso may kinaraman sa civil, criminal, labor, administrative asin iba pang quasi-judicial cases. Kung kaya sigun kay Garcia, maski diit sa naan sa indang bilang, mantinido ang sindang pagtabang sa mga indigent na mga Bicolano. Yan tayo Sir Pio, dagdag pang istorya, Joshua Bino, DCGB. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Si Chief Jimmy Pading Jim, good afternoon. Go ahead, Pading. Yes, salamat Abi Pading. Maray na hapon sa mga dagdag niya itong bareta nakipagtabangan ang DPWH Second Engineering District under District Engineer Warren Azotea sa tree pruning ngo niya na pagkaaldaw digdi sa Second District kung sa printera na leko natural kasabay ang PO asin DPWH digdi sa kamalig na agihan niya tungo niya na pagkahapon ang mga personalis kan nasabing mga ahensya, opisina, mantang mga trucks kan PO as in DPWH Second Engineering District ang nagpupuron puntabi pare kan mga tinarakras na mga sanganin, mga kahoy sa mga gilid ni tinampo na iyo ang nagdudurukot sa mga linya kan kable o kaya kan aliko in preparasyon na ini sa mga maraot na panahon na bare months na bagatabi pare. Ini ang posible sa rason sa kunatapon pagkasubago hanggang sa ngunyan, brown out pa, digdi sa area kan kamaligindako sa nasa ibang lugar, digdi sa sakop kan Second District kung igwanan ng kuryente ngunyan. Ang maraot ka ni Pade, maski tinarapya na ang mga sangakan kahoy, kung iyo man girarayan problemang hampangon kan mga konsumidores, na kung babasihan to sa barita ni Pading Alcasuhap, kasuhapon, yes. Nan sabi baga, ang problema kan aliko, tanganing marisolbira ng low voltage seryenin mga pagba-brownout, kwarta ang solusyon. Tama bakal din bagong ikipahibo ng mga linya, masalina. Pero ang solusyon ngo niyan, gustong sabihin, palliative ini. Pare, iyo bagang subig paragibo kay ito Pading Jimmy. Dati na bagay ni Kato pa aliko, nag-apik. Ang rason ba ito, bayog, tinugdunan niya ki bayog. Ngayon, nahulugan ki sanga. Langkoy, sanga. Nagludurukot kaya ngayon sanga. Iyo man giraray bagang ngunyan. An marami. Observaran ta daw pare. Pagpuan ngunyan, sa aga, gadyan na banggi, sa aga, kung daing brown out na. Kung amo man gila yun, useless pala magpara. Kaya na? Hindi na sa tama na yun. Yes. Yan, tabi pa din. Mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Ay, nako, problema dyan sa kuryente. Tama man yan, mag-tree pruning, nganing pag-igwaning kalamidad. Dahil yan magparatarama sa wire, Okay. Sabi digdi, Davao is the safest place for criminals. Hoarding and LGU consenting are protecting fugitives. Kasi malaking botos ang nakuha ng Dutertes kay Kibs. Human shield. Ay, naku, tabi, They're crying for
human rights violation, pero so human rights violation kan nagreklamo kontra kikibuloy dahil hindi pinag-aatrogaran. Tabi ano. Ay, nako na, sistema tina. So, hilingon ta, dahil baga kita nasala pa rin sa tuyang pag-restore, maging duma sa tingog kan banwana. Subaybayin tayo, tamagayon ining teleserye na naman na nangyayari. No, exciting niya ako yan, ang pagdadakop ng kay Kibuloy. Yun na baga ko yan nahihiling ta. Garo kita hiling ning kunyan, sine. Aksyon plus drama. Kung talagang nagtutubod siya, anointed son of God siya, napapawaran siyang sala, nataday siya minalataw. May kapangyarihan pala siya. Mayamanon baga pa rin. Yuminaman may helikopter. Uyugon mong iniktaryang dagaan ko niyan. Kingdom nga ni. Kaya diyan basta-basta masuko because sanay siya sa araw ka na buhay na garo siya hadi. Gabos na tinaram niya si sunod, daing sala. Gobyerno siya. Kunyan siya. Siya ang talagang king. Paano yan? Ta pighampang niya. And digdi man matitesting ang gobyerno. Kung paano yan na ma-effectuate ang pautob na yan kan pag-arestar kay Kibbs. Igoda paano ning underground by tunnel. Grabing katarakutan kay itong sa mga nagsuporta duman. Kung wala man duman, natamatakot ka mo. Yan buyang yang anindo. Puhain niya utos anointed son of God kung sain. Dahil ikaw matakot, anointed son of God. At grabing takot nindo. Ay, naku tabi. Kung di dipisil, tatibaad kung mauli yan sa relihiyon ang iristo ang derivati dyan, mapagal yan tabi. Hindi sa nakita sa legal na proseso. Sabi na bagabag sunod sa legal na proseso. No one is above the law. Yan. Nakakuha o garing dumaning temporary protection order. Kaya lang itong sa temporary protection order, sabi kang Korte Suprema nga ni, tanag-inkuan man, igaw man yung sangat duman, day man nga kan pigpapawalang bisa, at as in day man pigpapugulan sa gobyerno na day pag-arestaron si Kibuloy. Pigpapahali sana sa mga barikada duman. Yun lang ang kalinawan kaan. Pero so bisa kan warrant of arrest as in so proseso kan pag-arestar kay Kibuloy, an sabi kang Korte Suprema, daiman kaan diretso an mandamento de arrestong iyan. Halion sana itong mga barikada dumanta sa ibang mga daiman apektado na piperwisyo. Na bako man nga ni sa mga pulis ang nagburuktakan iba duman na barikada. Kahirak man kan mga pulis nagtatrabaho sa naman. Iyon na so pigo ko niyan duman sa babasol human rights da. Ay naku tabi na mga pasistema. So subaybayan tayo ni tamagayon na paghiling nakakaukod kita kung arin ang tama budaan sala and maski anong gibuhon day matagal yan sa totoo lang. Day matagal yan. Iguan mga temporary ko niyan, temporary setbacks sa grupo ninda. Pero paglay ang paglay ang nagkukunyan, ang hihiro, uyan tabi, kuan iyan, kaya iyan na, si ko dyan nga ni, si Congressman Teves Jr. nadali, maski duman sa Timor-Leste, yan. Ngunyan sa rupa, sa lado nasyonal, uyang baga, nag-iimbestigar na sa Kongreso, sumanungod sa war on drugs padingnal. Aram nindo, kung si Say ngunyan ang nagpaparakpak, kung si Say ngunyan ang naugma, so sindikato kan droga. Nata, uyan na, so mga tao ko taan na kaito na katabang kan komunidad na nagtatrabaho na maparaan evils of drugs sa Pilipinas, iyong ngunyan lugod ang pigtutultog. So mga pulis na naimberto sa drug war, iyong pigtutultog mo niyan, both kan sa tuyang Kongreso, budakan International Criminal Court. Now, logically speaking, si Sayan manginginabang digdi, si Sayan makusog ning buot, so sindikato kan droga. Tananata, ano ang konklusyon? So mga pulis kay to, na mga naglaban sa droga ko na sa sindikato kan droga, maluyan ang buot. Pati sa mga pulis ko yan, maluyan ang buot. Kita na sa nangani ngayon so naglalaban sa droga, the evils of drugs.
Tapos pag-abot ng panahon, kitaan pipirsigiron, may makusog pa daw na buot na pulis na mag-arestar, magmandamento de requesa, magmandamento de aresto sa mga poser. Dahil na, tatiba di ka pan ireklamo, makabot ka pa sa International Criminal Court. And what would be the effect? Ang nag-aabibar, ang makusog, sindikato kan droga. Look mo niyan sa Kongreso. Tigtutultog na sa mga kunyan, sa mga naglaban kayo sa droga na seldom kitang nakahiling kan mga panahon na nagkusog ni buot na pulpog laban sa sindikato kan droga, mga pulis. O ano ang magiging epekto niyan? Ugmahon sa sindikato kan droga. This is to their favor and benefit. Tadain ng pulis na makusog ni buot na magpara laban-laban sa droga, tangapit na panahon, ikan tutultugon. Oh, bako. War on drugs. Halatunta na sana, hilingunin dubaya ang mga pelikulang dokumentaryo sa Netflix. Yan na Escobar, mga sa droga, hilingunin do yan. Ayun halaton gayud din do na mabiktiman mga kapartidaros, lupigan ng adik, ning nakasyabo, gadanon, haabasan. Ata na baya, napapaano na daw kita digdi sa tuya. Kaya rak magkaso mga polis na tutultugon mo niya. Ay, Pio, gobyerno ang tama, ang sala, siyerto isigurado, sinda kibuloy. Sabi man kaining sarong texter, sabi 374. Yan, sige tabi. 374. Yan tabi, ano, na kuanaan. Naggangarak-ngak ko niyan so mga drug lord, mga drug lord ngayon ang naggangarak-ngak ta yun na nga ni iyan kunyan oong sindaan nabibinipisyarang kaining mga International Criminal Court. Ay, nakotabi na mga pasistema ta ini. Saro pa, ang panahon talaga, minakibrada paminsan, bigla-bigla. Kanakalis na taon, so budget kan opisina kan Vice Presidente, dahil nga ni nag 20 minutos, aprobado. So budget ka nakalis na taon, fiscal year 2023 to 2024. Yan. Naaprobaran ito kan Kongreso, dua sana so nag-question si Castro ganito buda si so dati nang para question sa gobyerno sa nga ito so kabataan na dahil nang nahiling na tama sa gobyerno buda si Franz Castro yun sana ito so nag-questionar last year kaya na-aprobaran tulo so budget kan opisina kan Vice Presidente last year ito 2022 dahil nga nag 20 minutos aprobado ngunyan so nangyari halos gabos na nagko-questionar kay BP Sara Duterte. Pipasakitan na siya. Biglang taririk kan kinaban. So mga nag-aabibar kay ito kay Sara Duterte, ngunyan yun na so nagkukurunta. Uy, sabi ni SM Dani, ano ito? Si Inday ng dulak. Dinulak sa mga kongresistas. Ay, nakatabi. Doon sa budget hearing na pangyarian sa satuya digdi. Makonsuelo ang mga istorya nasyonal. Maputok ko niya ng mga bareta, no? Yan na hearing dyan. So, quad hearing. Gusto sabihin, 4 na komite. Nagsarabay. 4 ito o 5. Ang quadro 4 na komite. War on drugs, Pogo, yan. Nagsarabay duman tabi. Si Espinido, so saro sa controversial na chief of police, naghampangon yan sa Kongreso tabi. Espinido. Di pa paano ka. O di, anong fight mo dyan padingnal? Dili nga daw ang minutero. Kaya na? Nag-aprobar na sa tuyang kunyan. Pagka-iriba partner si Padingnal. Salamat po kan sa idong paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita